Tuzan ah Pathian zaangfahnak in dam tein kan i tong i kan i ton lawng si loin Pathian biakṭinak zong caan kan neih caah tampi aa lawm. Pathian ka thangṭhat. Hika i phungchim ding ah rak ka fialtu upa pawl nan cung lawmhnak ka ngei. Cun hmun dangdang zong in Pathian biak ding ah nan rat khawh caah pumpak cio nan cungah lawmhnak tampi ka ngei fawn. Melbourne hi nikum ah nikum a si kum khat a si cang voikhat ka phan cang i sinain phun hmanh ka kal manh lo hi nan biakinn hmanh ka rak phan manh lo. Cun Phat ah kan kal i nili kan va caam i hmun dang kan kal manh lo an biakinn hrawnghrang kan i vel cuahmah ko nithum nili chung. Cun mah hika hin nithum nili kan um lai i cucawn nikhat khi New Zealand ah kan kal lai. Wellington ah zan hi kan riak lai i kan kir lai i Sydney ah zan khat kan riak lai i cucun America kan lan colh lai i Atlanta zan khat kan riak lai Indianapolis ah cucawn ning ani khi kan phan lai. Ningani khi wedding rehearsal kan nei i zanlei ah ka tuah colh lai i zarhteni khi zinglei zanlei pahnih ah lehthah ding kan nei. Cun cacawn zarhteni khi phungchim ding ka nei. Cuticun aa peh dih. Cucaah thazaang fatin rak ka campiak u ti zong zaangfah kaan nawl hna. Tuzan ah hin Pathian bia ruat ti usih ti ka ruahmi cu Jeremiah ngan pariat. Jeremiah ngan pariat a hme 18 in 22 tiang khai chung sta si lai. Van rel lai. Jeremiah ngan pariat a hme 18. Zeitindah ka ngaihchiatnak hi ka in khawh lai? Ka lung si a vang. Ramhlapi ah a ummi ka mi hna au thawng cu ngai hmanh. Bawipa cu Zion ah a um lo maw? A siangpahrang cu a chungah cun a um ti lo maw? tiah an au. Zeicahdah an siasal hna le ramdang pathian hna in ka thin an ka phawh, a ti. Rawlṭuan caan aa lim cang, ṭhal caan a dih cang. Kannih cu khamh kan si hlei lo, tiah an ti. Ka mi hna cu hma an in kha ka hmuh tikah ka lungre a thei. Ngaihchiat in ka ṭap i ka lung a dong cikcek. Gilead ah damnak sii-ai a um ti lo maw? Khika ah sibawi pakhat tal an um lo maw? Zeicahdah ka mi hna an dam lo? Hi Baibal Cathiang hi Pathian nih kan caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Thla tawite ka cam rih lai. Velngeitu Bawipa kan Pathian, lei le van i Pathian, Kannih Laimi hna zong Laitlang in, Kawlram in, Malaysia in, New Delhi zong in kan vak kan vai i tampi Australia kan phan. Hika hmun ah hin vakvai ding cu na kan siang lo i na min in Khrihfabu kan tuah. Hi ram ah hin na Khrihfabu kan tuah tikah nangmah lungtling na si le si lo zong cu kan fiang lo nain nangmah kan in dawt caah, kan in duh caah, kan in zumh caah bu kan tuah i nangmah kan in thangṭhat i kan in sunlawih. Kan tlamtlin lonak vialte na theih. Nangmah nih kan ngaithiam. Hlanlio pi ah profet Jeremiah cu a minung hna na lam in an pial i thlarau lei in mizaw ah a hmuh hna tikah an zawtnak a dam lo ti a hngalh tikah an zawtnak an hma an rung a zual ngai ko ti a hmuh tikah ṭap loin a um kho lo i ka lung a dong cikcek i ka ṭap a rak ti. Tucaan ah hin Bawipa, nangmah kan in ṭahter maw ti hi vei tampi khuaruah awk kan nei. Sualnak in kan zaw, damlonak in na lam in kan pial, kan ngaithiam sawh ko. Tuzan ah hin na fapa Jeremiah nih na profet Jeremiah nih bia rak phuanmi kha a thar in kan sinah phuang ṭhan ko tiah zaangfah kan in nawl. A phuangtu nangmah si law kannih hmurka hna cu misual hmurka a si caah kan chimthiam lomi tampi um lai i hika hmun an thi ko selaw na duhmi ka kha hnih a um ahcun na thlaici ṭha a cang sehlaw na minthannak le na ram kauhnak a cang ko seh. Hika i na fale vialte thlarau damnak ah cang ko seh tiah kan Bawipa Jesuh Khrih min in zaangfah kan in hal kan Pa Pathian. Amen. Profet Jeremiah hi Bawi Jesuh Khrih chuah hlan kum 700 hrawng ah profet a rak si. Profet vialte lakah minthang pakhat a rak si. Zeicahdah minthan ti ahcun Mirang holh in very sensitive a si. Pathian hmai misual an si kha an sual ning tein fiang tein a hmu khotu a si. Cucaah cun a minung hna an sual caah Pathian hmaiah a ngaihchia i sual kha thlarau dam lonak ah a ruah caah ka minung hna an zaw, an dam kho lo, damhtu an um lo, a ti i a ṭap. Cucaah Jeremiah hi the weeping prophet an ti tawn. Prophet ṭap an ti. Mah kha kong kha tuzan ah hin chim ka duhmi si. Jeremiah hi hi Bible ca kan relmi a chimnak caan hi BC 609 hrawng ah si rua tiah kan ruah. BC 609 zaruk 590 karlak hrawng khi a si rua i mi tampi cu Babylon ah thong ah an tla i a cheu cu Judah ram ah an tang i an vak vai i khaltu ngei lo bantukin chukcho an vak vai i mah cucu Jeremiah nih a hmuh tikah a hnabei dong ngaite. A chim len zongah Pathian duhnak a si ti a ti len zongah an ngai hlei lo i cucaah cun Jeremiah nih ṭah hlah law ṭah hlah law ti cu hal kho cu nan theih. Mi pakhat nih chung a chungkhar a thih tikah a ngaihchia i aye ka nu e, aye ka pa e, aye ka u e, ka nau e ti lawng si loin a chungah khan biathlum, biaṭha, biathuk, biadawh mah kha a ṭahmi chung khan a khumh i ṭah hlah law tikah ka van relmi kha Jeremiah a ṭah hlah lawhmi si. Ka ngakchiat lio ah Zokhua ah nunu pakhat a um i nu pawng kan ti i ṭah hlah lawh tikah hin a thiam tuk i hiti bia kan chimmi sawsawh nakin a bia a thuk i a thlum i mi lung a khoih tuk i nu pawng ṭah hla a lawh tikah pawng te kan ṭhu tawn. Cun ṭah hla a lawh tikah ṭap i ṭah hla a lawh tikah kan ṭap ve. Zeicahtiah a A ṭah hlanawh ka ngaih tikah ṭah lo awk a ṭha lo. Bia sawhsawh nih a phan lo. Mah kha ṭah hlanawh phun khan Jeremiah nih a minung hna an sual an tlau a zoh tikah ṭah hla lawhmi si. Zeicahdah hi tluk in a ṭah ti ahcun a timi cu a poih pakhat hnu pakhat a ṭah hlanawhmi chung a tam nawn te a chim i pakhat hnu pakhat a chimmi ahcun zei ti la tiah ka minung hna lam in an pial a ti. Le a ṭah hlanawhmi lakah biapitnak zawn cu a dang kha chim te lai. A ngan pali panga paruk pasarih pariat a chimmi chungah a puai pakhat hnu pakhat a telhmi cu ka minung hna lam in an pial, kir an thiam ti lo. Lam an kalnak ah an tlu, an sawn, an bah, an tho duh fawn lo. Thawh zong an thiam ti lo. An sual tikah a ze ka va sual dah ti zong an thiam lo. A ze sual ka tuah dah el cung ngai cu dah ti zong an thei ti lo a ti. An i ngaihchih lo, ngaihchih zong an duh lo. Mi nih fawi tein an hlen hna. Mi nih an hlennak hna kha an i tlaih ṭhup i biahmaan lo kha an i tlaih ṭhup i biahmai ah kir zong an duh ti lo. Zeidah biahmaan si ti zong a kawl zong an duh ti lo. Zeidah lawh ti ahcun raltuknak ah rangtum pakhat a le i raltuknak ah fei he nam he ne tu ko ti a theih zongah mah kha rangtum kha a lut thluahmah ṭhiamṭhiam ko bantuk khi an si a ti. Vaca hmanh nih a kir caan a thei. Ka minung hna nih an Bawipa sin kir caan an thei lo. Bawipa nih phunglam a ngeih tawnmi kha hngalh zong an i tim ti lo, an hngal ti lo. Pathian bia zei an rel lo. Ka fim an ti an i uar, an hngal ngai, an puar ngai. Phungbia le nawlbia zeihmanh an rel ti lo. Vawlei ah an pal cih. Ka mi hna an zaw. Ka mi hna an zaw timi kha Isaiah nih a ṭial tikah Isaiah a ngan pakhat hme paruk hrawngah ka mi hna an zawt ti hi hma le rung bantukin an khat. An zawtnak hi hma bantuk siseh law an luthlung in an kechik tiang hma le rung lawng tein an khat. Ahohmanh nih an damh kho hna lo. A tuam zong an tuampiak hna lo. An tuampiak hna tik zongah a puan var men an tuampiak hna. Sii zong an thuhpiak hna lo. Ka minung an zaw. Sual khi thlarau zawt si Jeremiah ca cu. To be sinful is to be spiritually sick. Thlarau zawtnak khi sual cu sual ti thlarau in zawt a si. Annih nih fihnung ṭaihfiak thil an tuah. Mah kha Jeremiah nih fihnung ṭaihfiak thil an tuah ti tikah voi tampi a chim duhmi cu nu le nu an sual, pa le pa an sual ti khi si ṭheo. Mah cuti an tuah tikah ningzah zong an hngal lo, ningzah zong an thiam lo. An ningzak in an hmai zong a sen ti lo. Ningzah an hmai sen zong an thiam ti lo. An hak a kau, anmah zawn lawng an i ruat. An mithmui a ṭha an timi paoh zei bantuk si ai kon an tuah. Pathian nih zeitindah a ruah lai ti zong an ruat lo, midang nih zeitindah an ruah lai ti zong an ruat lo. Anmah nih a ṭha an mithmuh ah a ṭha an timi paoh cu an tuah dih. Cucaah cun Pathian nih dan a tat hna. Mah kha an zawtnak kha an dam kho lo. Sal ah Babylon sal ah kuat hna, Assyria sal ah kuat hna. Thong an va tlaknak sal an va tlannak ah khan an sal, sal an va cannak minung hna nih Zion hla kan sak piak u an ti hna. Serhsat in an aw ṭhat caah a si lo. Zion hla kan sak piak u an ti hna i serhsat in zeitindah Bawipa um lonak Bawipa um lonak hmun ah cun Zion hla cu kan sak khawh lai kan ti. An ti rih mi zei ti kannih caah kan mitthli hi nifatin kan eimi rawl a si. The tears we shed every day is meals for us. Kan ṭah lengmang mi mitthli kan ca kan rawl a si. Mah khakha an umtuning cu si Jeremiah nih a zoh tikah a ṭah hi ṭah maw lo ka ruat. Cucaah cun Pathian daithlannak an si caah an theipi kung ah a thei a tlai ti lo. An mitsur zong a tlai ti lo. Ruah zong a sur lo. Pathian dantatnak cu an cungah thlarau lei in zawtnak an hmuh lawng si loin thilri lo theitlai hna zong an tlai ti lo. Zeitindah ka ngaihchiat, zeitindah mah hi ka in khawh lai? Ka lungsi a vang, ka thinlung aa din kho bal lo. Ka mi hna nih Bawipa cu Zion ah um ti lo maw an ti. Israel siangpahrang kha Zion ah Jerusalem ah an um ti lo maw tiah hla an sak, an ṭap. An caah Zion ah damnak an ngei lo. Siangpahrang zong an ngei ti lo. An siasan biaknak le an fihnung sualnak nih khan Pathian thin an hunter. Fihnung sualnak cu ka chim cang kha, nu le nu an sual, pa le pa an sual. Mah khakha annih nih cun ṭha an ti. Pathian minung Israel hna nih mah cucu an tuah. Lawng TV an si lo. Pathian minung Israel mi hna nih mah cucu an tuah. An mit ah ṭha an ti. Le zeitindah an ti ti ahcun ṭha caan a liam cang. Rawl ṭuan caan a liam cang. Pathian khamhnak kan hmu hlei lo an ti. Zeitin an hmu lai? An sual tuk cu ta. An sual tikah an hmaisen hmanh an thiam ti lo. Ningzah awk tlak kha ningzah hmanh an thiam ti lo. An sual tuk ah. Mah hi sualnak ka zoh tikah hin America ram hi Australia ti le nan lawh cu ka hngal lo. America ram hi Jeremiah a ṭah hnawhmi a minung hna he an i dang tuk hnga maw ti ka ruat ṭheo. America sualnak tuan chim ning nan khuaruahhar hnga ka chim lai lo. An sual zia cu ningzah fih awk sual tawh. Pakhat pa hna cu kum 22 si thong vei 22 a tla. Interview an tuah. Zeicahdah thong cu cun tlak? Mi vei tam tuk ka vuak, mi thil tam tuk ka fir, mi tam nawn ka tlaihhrem. Zeicah cu bantuk cun mi ta na fir, zeicah mi ta na vuak an ti tikah a smart mi lawnglawng nih thil kan fir khawh. Thluak a ngei pawl lawng nih mi kan fir khawh. Mihrut pawl an fir kho lo. Mah kha kha ruat u law. Zeicahdah khati khan thinlung an ngeih mino hna tampi cu ti ahcun zeicahdah khati an ngeih ti ahcun an pa um lo, an nu lawng a um ti bantuk single parent nih tampi an cawm hna. Living together an ti nupa an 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 um an um an an um ti men fa an ngei an i ṭhen an nu lawng nih fa pali a cawm a cawnpiak kho ti hna lo. An pa lawng nih fa pahnih pathum a cawm a cawnpiak kho ti hna lo. Cawnpiak loin an fale kha uico fa ṭhan in an ṭhang. Uico khi a nu hmanh nih a cawnpiak khawh deuh. Cawnpiaktu nei loin an fano tampi an ṭhang. Atu America ah khin mino thong a tlami khi thong minung 100 chungah 70 cu nupa ngei lomi an si. A nu pakhat lawng maw, a pa pakhat lawng maw? Cucaah cun America in mino an lamkalnak ding zoh tikah Jeremiah um sehla a ṭap hnga. An sualnak khi an luzik in an kedil tiang khat. An sual zongah an hmaisen an thiam ti lo ti hnga. Jeremiah i ṭah kha a lawhmi lakah tlang hnih te kan bikmi cu zeidah ti tiah cun Gilead ah damnak sivai a um ti lo maw? Khi khin sibawi pakhat tal an um ti lo maw? Zeicahdah ka mi hna an dam kho lo? Mah kha te kha tuzan tlawmte ka run hrilhfiah. Gilead ah damnak um ti lo maw? Damnak si-ai a um ti lo maw? Khika ah khan sibawi pakhat tal an um lo maw? Ziah ka minung hna an dam lo? Gilead hi Gilead hi Israel ram chungah um lo. Jordan tiva hin a um, khatlei ah khin Gilead ram a um. Jordan tiva in hi lei hi Israel ram a si. Israel ram cu ve David chan le Solomon chan lawng ah khin Euphrates Tigris tiang hei uk dih. Egypt ram hna cheu dengmang uk. Atu ahcun ram hmete si. Jordan tiva an hi lei Israel khatlei Gilead an ti bak balmi. Cu ahcun thingkung pakhat balm an ti B-A-L-M medicinal balm an ti thingkung hmete pakhat zawtnak a phunphun a damh khotu thing a um ti si. Mah khakha Prophet Jeremiah timi cu zeicahdah Gilead ah damnak si-ai thingkung a um ṭheo i Israel ram ah an rak ken i kan dam tawn ṭung. Zeicahdah tu kan dam lo? Gilead ah damnak si-ai a um ti lo maw? A biahalnak cu maw cu si? Gilead i sivai damnak kha Israel an rak phur tawn i Amalekite dawr zuartu nan rak ken i Israel mi nih kan ei tawn i kan dam tawn ko ṭung. Zei bantuk zawtnak cu kan dam ko tawn ṭung. Atu ah ziah a um ti lo ma mak kha. Dak thiam sibawi in um lo ma? Zeicahdah ka minung zeitindah an dam lo? A ṭah kha lo cu ma ci si. A um tawn damnak a um tawn mi zia a um ti lo. Zeidah kan sual ko? Zeidah poimawh ko? Zei rian ruang ruangah dah hiti zawt in kan zawt? Kan dam kho ti lo. Nan nih mino nan si vei Mirang hla hlan lio an sak mi cu nan thei lo men lai. An rak sak tawnmi Negro spiritual bantukin thongkhat cu 50 hrawng kan sak tawnmi a um i Mirang hla zei ti dah tiah There is a balm in Gilead to heal the wounded whole. There is a balm in Gilead. to heal the sin sick soul an ti bal. Mirang holh a sullam cu Kemi ah khin sivai a um damnak sivai. Mah cu nih cun damlonak a ummi a damter hna. Mah cu Gilead i a ummi sivai nih cun thlarau zawtnak a damter tawn hna ti hla an sak. Nekru pawl nih an rak sak kan rak cawn ve tawn kan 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 ngakchiat lio ah. Atu cu nan sa ti rua lo. Nan sak si le ngaih ṭhan ka duh ngai nain. Mah kha Gilead i kha Gilead a ummi si-ai kha damnak si-ai kha Baibal thiammi nih an hrilhfiah tikah Bawi Jesuh Khrih a ra te laimi Bawi Jesuh Khrih a rak chim chungtu a si an ti ṭheo. The balm in Gilead is a symbolic representation of the Messiah that is to come. A ra laimi Bawi Jesuh Khrih langhtertu, hmuhtertu mah kha thing-ai damnak si-ai kha si an ti. Mah cu thing-ai cu Bawi Jesuh Khrih a rak chim chungtu a si ahcun thil pahnih pathum a um zoh a haumi um. Pakhat, mah kha damnak si-ai kha Israel ram ah um lo. Pathian minung hna ram ah um lo. Lawki mi hna ram a um. Ram lengpi a um. Ruah awk a haumi cu hi vawlei kan nunnak ah hin kan ram ah hin thlarau zawtnak damtertu an um kho lo tinak a si. Zoh law kan thlarau zawtnak hi paisa nih damter kho lo. Paisa nih damter sehla Madoff kha kum 150 thong ah tla hnga lo. Billion 60 mi ta lak a lak a lak million 60 a rum a lian nain an tlaih thong an thlak kum 150 thong an thlak. Rumnak nih thlarau zawtnak a damter kho lo. Cun hi vawleicung fimnak nih thlarau zawtnak damter selaw America hi Australia hi midang nakin kan dam deuh hnga thlarau lei ah. Atu ahcun America cu a dam cu chim hlah, an zual. Australia zong an si men lai. Fimnak nih mi a damter kho lo hi a fiang chin lengmang. 1930 hrawng ah liberal theologian pawl in zeidah an chuahpi ti ahcun kan fim deuhdeuh lai, kan thiam deuhdeuh lai i sual kan tei chin lengmang lai. Nikhat khat cu sual hi kan piahtana cang ti lai lo. Society will be without sin. Society will be without crime. Kan cawn chin lengmang, kan thiam chin lengmang, surgery kan thiam, sibawi ṭha ṭha an chuak lai, sini ṭha ṭha an chuak lai, kan thiam chin lengmang la vawlei hi paradise ah kan tuah lai. A si rimrim a rak si riai lo. Falam ṭawng kan ti si la a si ta riai lo. Zeicah Hitler a chuah 1939 ah Judah mi million paruk a thah dih hna. Judah mi million paruk leng zeizat dah a thah hna? Stalin a chuak million 16 Russia nih a thah hna. Mao Zedong a chuak Tuluk ah million 17 a thah hna. Cambodia Pol Pot a chuak million 2 leng Cambodia nih a thah hna. Cambodia nih a thahmi hna kha an luruh kha an khawmh i inn dot dot li an sak i Pol Pot a sual ning mi paoh nih hmu hna seh tiah an lulu an khomhmi hna kha an chiah luru lawnglawng inn dot li nih a tlum lo. Ka va zoh ve khuaruahhar ka si. Tuksum hi si. Le cucaah cun kan thiam chin lai, kan fim chin lai, si kan thiam chin lai, surgery kan thiam lai, PhD kan tor, scientist tor kan chuak lai. Kan vawlei hi crime um ti lai lo, sual um ti lo ti pakpalawng si. Kan sual chin, fim nih thlarau zawtnak a damter kho. Cathiam nih hin sual zawtnak damter sehla Cambridge le Oxford i graduate PhD vialte an sual hnga lo. Sinain an fim deuhdeuh, sual an thiam deuhdeuh. Sual PhD an ong chinchin. An sual i ṭihnung a si. Thong an tlak tikah thong an tlak nai America ram khi million pathum hrawng thong an tla tuak khin. Thong an tlak tikah an rim rua lai kan ti. An rim lai thong an chuah hnuah an ṭha rua lai kan ti an ṭha lo. Thong chungah khin sual an cawng chin. Sual graduate an chuak thong khin. Cucaah thongthlak i an ṭha deuh lai timi kha a rak si naisai lo. Sual zawtnak in thongthlaknak ah kan dam lo. Thlapa ah minung an kai. Thlapa an kai a si ahcun sualnak an, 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 an ruat rua lai lo kan ti rak si lo. Thlapa ah sualnak nih a zulh hna. Arfi zong an i khatkhat phan selaw arfi zong a sualnak nih an zulh ṭhiamṭhiam lai. Vawlei khor thukpi cung zongah pil selaw a kan zulh ṭhiamṭhiam lai. Sual in kan i phuahlitnak lam um lo. Cucaah Jeremiah nih a ti tikah sual an sual tikah an ningzak in hmaisen zong an thiam ti lo. Hngal ngai in an sual. Sual kha ṭhawn an i ruah. Thluak ṭha pawl pei kan sual khawh cu ti si. Kan vawlei kal ning poimawh ngaite. Pathian lam in an tlau, kir an thiam ti lo, an tlu, thawhṭhan an thiam ti lo. Vaca hmanh nih Pathian sin kir a thiam, kan mi hna nih Pathian sin kir an thiam ti lo. A ṭap. Kenya ta damnak um ti lo maw? Zeicah ka minung an, an dam lo? Damnak sii-ai a um tawnmi kha khua a si. Sibawi vialte khua an si. Kha bantuk minung hna damnak ding ahcun Israel ram ah damnak sii-ai um lo bantukin kan ram ah kan chuahter khawhmi zeihmanh damnak sii um lo. A leng in a rat a hau. Mah cu a leng i rami pa kha Jesuh an ti i a rat tikah vancungmi nih hla an sakpiak i sinain bawi na rak ra lo. Caw einak kuang chungah chuak. A rat tikah Isaiah nih a chimmi kha ka van rel hna lai, ra ngai tuah. Isaiah nih Vawlei car in a keumi thingkung bantukin a sal, a sal ti tikah Pathian sal a ruah a si khakha. Pathian sal cu a rak ṭhang. Cun Bawipa duhning in a rak si. Cu. Cuti a ṭhan cu zong kan duh ngaingai hnga dingah i dawhnak rumra ngeihnak zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrua zong a chuah thiamnak zeihmanh kan hmu lo. Zeihmanh ah kan rak rel lo, kan rak hlawt. Ngaihchiatnak le nganfahnak in a khat. Ahohmanh nih a zoh hmanh kan rak zoh duh lo. Zei ah a rel in kan rak rel hrimhrim lo fapa. Sihmanhsehlaw kan sual zawtnak a damdertu ca pa cu khapa lawng. Kan ram a um lo, ramdang hlapi in rat a hau. A rat tikah khan Gilead i damnak sii timi kha thingkung niamte dawk a si, thingkung sangpi si lo. Thingkung niamte a nganpi zong si lo. Minung pakhat i ti ku khawh ding hmete. Mah kha sivai kha damnak sivai kha Israel ram ah um lo, ramdang in a ra. Mah kha mi vawlei mi hna nih vawlei cung pumpuluk ah hin a kan khamhtu hohmanh an um lo hi pa lawng an ti. Zumtu hna mit ah cun khapa kha ruam a ram zeihmanh ngei lo, dawhnak zeihmanh a ngei lo, minung nih hlawknak ding zeihmanh a nei lo pa kha a zumtu hna caah cun a rak i dawh ngai. Hla an phuahmi kha nan theih bak ṭheo kha. Halkha ka theih bal i a va ṭha ve ka ti ka van sak hmanh ah rak ngai hna ka bang. Nai dawh tuk ko vailam cung in an sual ngaithiam hna na ti kha in hlaw len ko hmanh hna sehlaw kei caah cun nai dawh khun ka Bawipa an ti kha. Hiti mi nih zoh ahcun zeihmanh a si lo. A zumtu hna caah cun ai dawh khun. Zumhnak mit lawng in aa dawhnak hmuh khawh a si. A zumtu mi hna lo caah cun zeihmanh si lo pakpalawng. Cucaah cun na hawi hi vawlei cung ah Bawi Jesuh Khrih thawngṭha bia kan phuan len zongah an zumh lo cun zeihmanh an rel lo cu. Kawlram zongah phuan len zongah zeihmanh a rel lomi tampi an um. Zeicah? An zumhnak nih a van lo paoh ahcun damhtu a si zong an hngal lai lo, khamhtu a si zong an hngal lai lo, aa dawhnak zong an hngal lai lo. Vawlei le van vialte hmai Bawipa tiah an khupil an, an, an biak te lai ti zong an thei kho lai lo. Sihmanhsehlaw a zummi hna caah cun khapa kha Gilead i midamtertu damnak sii-ai kha van in a rami kan damnak sii-ai kha khapa lawng si. Mah kha damnak sii-ai kha Gilead i sii-ai kha Mizaw damnak sii a pung ah a um lo. Mizaw damnak sii kha a hnah zong ah a um lo. Mizaw damnak sii hi a tlai zong um lo, tlai zong tampi a ngei lo. Thlarau zawtnak damnak sii kha a hrih zong ah um lo, a hawng zong ah um lo. Khuazei dah a um ti ahcun mah kha thingkung i in nam in an sawh i nam in an sah i fei in an thleh i an sah an sawh an virh hnuah a thli a chuakmi kha an damnak cu si. Cu bantukin Calvary tlang an thlaimi pa kha An thlainak thingkuang khan damnak um lo. An damnak cu fei in an sawhnak le thir in an khenhnak le nam in sahnak i a chuakmi thisen kha an damnak a si. Mah kha thisen ah a um lomi paoh an thlarau dam kho lo. Mah cucu Pathian khuakhan si minung kan tuahmi si lo. Mah cucu Pathian khuakhan si. Hebrew ngan pakua hme 22 zei ti thisen loin sual ngaihthiamnak um lo. Cun Peter kuatnak ngan pahnih hme 24 ah zeiti a hma in kan dam cang. A thisen lawng in ngaihthiamnak a um, a hma in kan dam cang. Ramdang in a rami a si kha pa kha thingkung nganpi zong si lo, hmete a si. Damnak sii-ai kha a hnah, a kung, a hri, a tlai a um lo. A thi ngam. Cucaah cun Bawi Jesuh Khrih kan ca i a thihnak hi a thisen a luan hi Pathian khuakhanmi si. Cucaah Jeremiah nih hin nung nung sehlaw, silole Bawi Jesuh Khrih Calvary tlang aa thlai lio khan Jeremiah nung sehlaw, maw ka minung hna, Gilead ah damnak um ti lo maw? Ziah nan dam lo? Gilead ah damnak sii-ai um ti lo maw? Sibawi pawl khua nan si, ka minung an thi ṭung lai, an dam ṭung lo. Tiah ṭah hlah in au hmanh selaw amah chan ah ahohmanh nih a phi an pek kho lo. Calvary tlang lawng in a phi a pek. Mah cu Calvary tlang a phi nih cun zei ti? Calvary tlang in Jeremiah damnak thisen a luang. Sibawi vialte lak sibawi ṭha bik a si. A zumtu paoh cu mah kha thisen ah i khawh hna cu nan dam lai. A hmai damnak a um, a tuar innak kha kan luatnak a si. A ti hnga Calvary tlang nih. Cu tik lawngah Jeremiah kha a thlarau lung a tling lai. U le nau hna, nihin ah hin kan sualnak, kan tlinlonak, kan vahvaihnak kha thlarau zawtnak kan neihmi kha damtu kha zeihmanh kan nei lo ti fiang selaw. Cun mah kha damnak zong kha Jesuh Khrih thisen lawngah a hmaan kan dam ti zong kha fiang selaw. Nizan timi hlan sakmi nizan a si rua. Thisen, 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 runtu thisen an timi ka sak tikah mak ka timi si. Hallelujah, thisen, thisen, kumkhua dai in van ah in hransak, kan hrang sual thawinak a ṭul nawn lo, a ringtu hma in kan leng za e, thisen, thisen, thisen hlu tiin khuan kan sak ding van in an ti. Thisen mah kha khan kan thlarau damnak a si. Cucaah zeitluk i lam kan pial zongah vaca bantuk Bawipa sin kir kan thiam lo zongah kan sual tikah kan hmaisen kan thiam lo tikah kan lam pakhat cu kan lam pakhat te cu cu thisen ah cun kholh. Cu thisen te lawng kha kan thlarau damnak a si. Hakha siangbawipa thi 2009 ah California kan va phum. Mah cu ahcun hla kan sakmi pakhat Laimi pawl 25 kan um choir kan sak. Mah cu choir kan sakmi ahcun a ummi pakhat cu a ṭha ngai ka timi cu Hi khua ah kan ram bawi zung in kan um te lai. Cu sui khuapi dawh le nuam ahcun timi hla a si. Vailamtahnak kan phakpimi thlarau vialte, tuufa thi chung i thlarau vialte, kan sui luchin dawhtertu cu an si te lai. Cu sui khuapi dawh le nuam ahcun. Nikhat khat cu Kalvari tlang kan phanhtermi thlarau vialte le thisen chung i a ummi thlarau vialte kha kan sui le chin dawhtertu an si te lai. Thlarau chung i thisen i Jesuh Khrih thisen i a ummi vialte thlarau hna kha kan sui le chin dawhtertu an si. Kan sui le chin dawh dingah Pathian nih a kan sialpiakmi lam Jesuh Khrih thisen kha lawnglawng kha kan damnak a si. Hi Pathian bia kan chim i amah Pathian nih amah minthannak ca thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.